O większego trudno słucha, jakby stefek burczy mucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki, ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. A pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Te hieny i lamparty to są dla mnie czyste żarty. Lew? Cóż lew? Kociak duży, naczytałem się podróży i znam tego jego mości, co zły tylko kiedy pości. Szakal, wilk, straszna nowina, to po prostu duża psina. Brysia? Mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. Komu zechcę, to dam radę, zaraz nad ocean jadę i nie będę stewkiem chyba, jak nie złapę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbił swą pochwałę, aż raz usnął gdzieś na sianie, wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, a tu jakieś zwierzę, do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwał się na nogi, jak nie wrzasnął z wielkiej trwogi, pędzi jakby hart ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys, krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. Ach, lew może miał kopyta, straszne trzy czy cztery nogi, paszczę taką przy tym rogi. Gdzież to było? Tam na sianie właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała, patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.